Mal dóri laisí, aijja mal dóri laisí. Sanda hoóde ki? Sanda ún ehón netor mazé beca beci viral ódde dehá zar. E sanda gún to Saudi Arabor mazé beca beci manúic ókkol háhor. E sanda óilde hodún guyafana januar, e januar gúnore kessú musolmane hái táke, kessú musolmanolla jaiz. E sanda gún beci bák fa za de murubúmik onsolor mazé, ziín moidan registán loi zaga asé, e zaga ínor mazé beca beci fa za. Arob dec ókkolor mazé beca beci endilla balur moidan ókkol asé, e balur moidanor mazé e sanda gún beca beci fa za. Netor mazé ehón beca beci viral de sanda sanda hoi beca beci balur moidanot zaiyóne kofilalla bóliyore e sanda ún duñra. Añára dikkár maincé sine de e sanda gúnore guyab bóli hoiyóre, kintu e januar gún guyab noó, guyab ottú bare forok. E januar gúne ker há, e hátgana fuka maku ókkol há. Kintu añárar ikkár onsolor mazé ze guyab gún asé, guyab ún loi ún loi beca beci fattikko. Añárar ikkár ze guyab gún asé, kintu guyab úne dhoilla bodhoilla jinis ókkol hái táke giliyóre. Huzur sallallahu alaihi wasallam thaimor mazé huzur ek góror mazé hána hádde thaimor mazé huzurore sanda rañdíyore diyé ar oinno salon ó diyé. Kintu huzure e sanda salon gín no há, oinno salon gín háiye, kintu hádde ítararé mana no goré huzure. Tarfore e manúic gúne hoódde huzurore one kiyólla no hór, one háidde añáráre mana no gorér, en hoiyér. Ar huzure hoódde añárar elakar mazé e sanda ín nái, ótolla bóliyore aññí no hádde añáttu bála no lagedde, kintu tuáñra háile hoó. Elóti kessú muzafor manúic ókkole e sanda gúnore há, kintu hánifi muzafor manúic ókkole no há, cáfi muzaf endilla bibinno dóronor muzaf asé, ze muzafor manúic gúne yó há. Ehón guyafana sanda gúnor hotá kiyólla bóliyore e bafe uçér. Endilla Bangladeci manúic ókkol Saudi Arabor mazé haz goré, ar bibinno decor manúic ókkol ó zaiyóre Saudi Arabor mazé ekká murubúmi dec ókkolor mazé haz goré. E haz goré de manúic gúnor kofil ókkole sanda dóitto nidakói bibinno decor manúic ókkolore. E bibinno decor manúic úne e sanda gúnore video goríyore netor mazé beca beci viral gorí félaiye. Kessú ham goróya manúic ókkole hoódde kofilor zonno sanda dóridde, kofil aijja sanda dóitto di feçáiye de balur soror mazé, en hoiyóre hoór. Ar kessú maincé hoódde kofilor zonno zodi sanda dóri no fari, sóri ódde ni zaibói añárar, en hoiyóre hoór. Ar kessú manúic ókkole e sanda gúnottún tel tuliyóre telore beca beci estemal goré de endilla dehá zar, kintu sáiddaror research mutabek honó e tel gínor mazé faida nái de endilla hoiyé. E Arabor manúic ókkole sanda gúnore e bafe há de gul goríyore, añára ekká zendilla picnic hái, ítara gul gorí boiyóre e sanda gúnore rañdíyore beca beci anondor sáte há. E desert balur moidanor mazé ze sanda gún táke, e sanda gúnor les óiye de keñça keñça, e les gín lamba mikká ó, kintu e les gín loiyóre cíkari goríbolla bóliyore sanda gúne bebohár goré. Nizoré nize basibólla bóliyore yó e les gínore bisiyóre bebohár goré e sanda gúne. Bangladecor oinno zagar mazé sanda hoi dhakile yó, kintu añárar elakar mazé e sanda gúnore guyab hoilé sine de manúic ókkole yó ek dóronor guyab endilla hoi sine. Arob dec ókkolor bútore e sanda gúnore gang elakar manúic gúne beca beci há, thoni elakar gúne hom há e sanda gúnore. E Arob decor murubúmir guyafor moto sanda gúnore dekíyore hondilla laiggé comment goríyore oboicco zanaiban, ar video gorí share goríyore tuáñr bondúr hañsé oboicco foóñsai diban.